Pak. Oh, poni mana mana? Hah? Poni mana mana? Tadi kemana, Pak? Nanya gua lalu yang dia. Lu kemari suruh ngapain? Gua mau dijemput. Hah? Mau dijemput. Bukan, bukan. Maksudnya di kelurahan diberesinnya. Bukan. Ini begini, ada berita dari Pak Poniman Iya. bahwa Pak Poniman nggak bisa datang kemari karena ada tamunya dari Belanda yang katanya mau bikin pabrik bareng-bareng gitu. Oh, iya benar berarti itu. Oh, benar, iya. Iya, nggak apa-apa, Dek. Dilepas kulitnya. Ngantuk ngomong aja. Iya. Lepas kulit kaca isinya kemana? Lu makan kulit kacang. Iya orang kita marmut. Nah ya, sampai saya bilang seperti ya. Hah? Dan saya. Jadi begini, Wi. Tidak. Jadi gua mah nggak apa-apa. Lu manfaatkan benar. Udah nanti saya aturin itu tenang aja dah, seperti dulu ya. Iya. Itu saya aturin itu dah ya. Jadi lu kemana nih? Orang ke rumah pamer. Mau pamer ya. Kapan lu perginya? Sekarang mau berangkat ini. Ayo benar. Kurang 5 udah dah tuh. Nggak nyampe 5 menit lagi ini. Ya kalau bisa Pak Lurah nanya, balik mana? Dia lagi ada objek, Pak. Ya, kita berdoa aja dah. Nanti ke Pak Lurah, masa nggak kesiram sama Pak RT gitu. Kalau meleduk, Pak RT kesiram, Pak Lurah kesiram, mudah. Janjinya, gimana belum datang juga? Ya Allah, ya Rob. Mana malu udah minjem duit 10 juta. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Dah, lain sekarang, belaga pucet. Belaga pucet kan? Ini baru nggak disangka sama maling. Begitu dapat duit, muka dipucet-pucetin, pura-pura pusing. Ya, duit apa lu? Duit apa lu? Duit, jangan belagu ah. Duit apaan lu? Mau sesuai sama janji meleset nih. Kan 35%. Gigi lu rontok. Gua lagi tungguin orangnya, tahu nggak orangnya belum datang? Jangan belagu, jangan belagu. Jangan belagu. Ah, muka dikejem-kejemin. Lu jangan belagu ya. Lu udah minjem duit 10 juta, kalau orang kagak datang lu ganti pakai apa ya? Tahu nggak lu? Kan udah beres. Orangnya belum datang. Beres, beres. Gua lagi tungguin, tahu nggak? Siapa yang belum Janji jam berapa dia? Lu udah datang. Yang beli tanah belum datang, tahu nggak? Buset. Buset, buset. Gua tabuk mampus lo. Tadi belum juga datang. Apa dia? Awas dia kagak datang lo. Apa lo? Apa lo? Ini sini telepon di mana telepon? Telepon. Di dalam ada telepon. Mau telepon kemana lo? Bagaimana sih orang 1:30 liwat? Ah udah kali udah balik dia. Pamer emang biasa aja kagak mau ngasih. Lu mah tanah gua nggak jadi dibeli juga lo kagak rugi. Lu dibilangin lagi sebelah, udah bilangin. Kalau dia datang jadi berangkat orang sebelah. Ya udah bukan dibilangin lagi, nah orang udah lagi siap-siap. Bisa orang begini, macet. Macet dia, macet. Itu orang bagaimana kayak bocah jadinya ya? Kapan lo kata mukanya mesti dipercaya? Mukanya muka orang kaya, orang bener. Ya kalau orang gila masa beli tanah. Introkal aja kemana? Bagaimana ke sono? Nomor teleponnya lo tahu nggak? Gua telepon. Siapa yang tahu? Biar nyampe nya kemana kita telepon. Udah kan nggak ada yang nyampe kemari. Lu kagak kenal alamatnya, Li. Ya siapa yang tahu? Orang dia nyampe ke kelurahan dong. Dan lu percaya kok. Oh, mau dong ngutang sih. Kenapa lo? Pamir, cari aja rumahnya. Di mana? Nyarinya di mana? Bisa nggak ketemu? Gitu. Sebelah yang mau telepon ya. Halo, halo, halo. Bisa saya ngomong? Lu ngomong mengganggu lo. Ya. Lu muter nomor berapa? Di telepon nggak tahu saya. Pokoknya nomor 4, 4, 7, 7-nya saya telepon tak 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 tak. Ini nih bakalan lo. Oh, kalau dia kagak datang nggak jadi lo tau sendiri paling lo. Jangan main sama gue ya. Masuk gue lo, paling sini dihukum 10 tahun lo. Tapi sabar, orang sabar, orang yang akan berhasil. Sabar sedikit. Duit gue yang 10 juta udah dibelanjain belum? Tenang, itu mah kecil, cuma 10 juta, tinggal motong aja 25 juta. Oh, iya. 35 berarti saya masih punya hak 25 juta. Terus lu kalau terima yang 25 juta? Lah ngurangin yang sejuta, yang 10 juta. Bukan, masih mau jadi hansip apa enggak lo? Lah jangan tanya, kayaknya sih rasanya udah nggak pengen dah. Lu usaha? Gua orang mau beli mobil ato. Udah beli mobil lo? Oh, udah habisnya bikinin gerasi di rumah no. Mobil lo? Ini buat gerasi mobil, ini buat supir tidur, udah disiapin semua. Sebelah mobil tidur sini, supir tidur sini. Jangan nyampur sama juragan, nggak bagus. Oh. Pagi narik, jam 12 istirahat sembahyang. Tapi orangnya mana sekarang yang beli mana? Ya datang ya. Macet itu kan 3 jam kalau di jalan situ. Jalan tol kecepetan dikit. Mah dia. Buset tukang sayuran, gue bilang dia bang Ujung. Lalu lu jangan ngedek gue lu ya. 10 juta di mana 10 juta tau nggak lo? Tuh dia. Wah, alhamdulillah. Dia datang, makanya Bang Mir. Gak ada rambutnya. Maunya botak. Permisi. Ya. Selamat siang. Iya. Anda siapa? Lah lihat aja lu sama gua. Saya supir Pak Budiman. Oh. Oh iya. Pak Budiman, aduh. Pak Budiman mana? Pak Budiman mana? Tadi kemana, Pak? Nanya gua lalu yang dia. Lu kemari suruh ngapain? Gua mau dijemput. Hah? Mau dijemput. Bukan. Maksudnya di kelurahan diberesinnya? Bukan. Ini begini, ada berita dari Pak Poniman. Iya. Bahwa Pak Poniman nggak bisa datang kemari karena ada tamunya dari Belanda. Oh. Yang katanya mau bikin pabrik bareng-bareng gitu. Oh, benar berarti itu. Oh, iya. Nggak apa-apa deh. Nah, barangkali amanat lain gitu ada dari Pak. Oh, ada. Tadi apa ya amanatnya ya? Ya, pikun jadi supir lu. Bukan begitu, Pak. Tadi saya terburu-buru, kaget. Ya, tapi kan amanat orang tentunya ada. Ngedek lo. Enggak, bukan. Maaf. Gua lagi kaget panik berdua nih. Oh, ini dia ada, Pak. Ada. Nih, surat dari Pak Poniman. Oh, dalam cek kali dia. Mungkin bisa jadi. Mungkin pengambilannya Pak Amir, acara pengambilan. Pengambilan. Ya, pengambil uang di mana gitu, maksudnya supaya aman. Wih, surat. Udah, kalau gitu saya permisi dulu. Okay. Isinya ada di dalam, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati deh ya. Iya, Pak. Salam Pak Poniman. Mungkin habis maghrib saya langsung ke sana. Iya. Ya. Tolong, Sisanya diselesaikan uang cash saja. Cash. Jangan giro ya. Iya. Ya, makasih deh. Mari. Hati-hati deh. Serem juga supirnya. Ya, saya sih. Dek, punya uang rokok nggak? Uang rokok. Lu punya? Nah, beli aja sendiri ya. Mari. Bisa jadi, nggak kemari ada tetamunya. Punya mau telepon kayak kemari. Ah, bener-bener bikin sekor jantung. Lu kalau begitu lu nggak salah dugaan lu muka orang baik, muka nggak baik eh. Pak Amir, saya udah bilang saya ngecek orang nggak usah ngomong dari muka, saya udah bisa lihat orang itu bohong sama kagaknya, Pak Amir. Aduh, hampir putus jantung. Tamunya hebat di luar negeri. Mungkin joinnya ke situ. Apa? Join. Apa join? Join apa sih join? Join. Pak Amir. Kepada yang terhormat Bapak Amir Aspa di Kampung Bengek, dengan merasa hormat bersama surat ini saya atas nama Bapak Poniman, berhubung ada keperluan lain, saya tidak jadi membeli rumah dan tanah Pak Amir Aspa, tanah yang rumah Pak Amir tidak ada bisnis yang saya balik. Jadi itu gimana? Ini nggak jadi, Li. Nggak jadi. Dikabarin. Saya mau ulang lagi. Nyari itu tanah nggak jadi dibeli, Pak Amir. Lu jangan main-main, Li. Jadi saya udah ngutang TV segala mobil, Pak Amir. Mali. Li, lu baca, Li. Ini kelihatan amat, Li. Saya udah nggak kena surat saya, Bang. Gue bilangin bodong, gue bilangin lurah, gue bilangin RT lo. 10 juta lo kata orang baik-baik ini nggak jadi, Bang. Lu bayar pakai apa, Mali? Kalau Pak Amir sih saya bisa dami. Ya kan? Kenapa Amir sebagai warga saya? Itu toko TV apa bisa maharnya baik rasanya? Jadi ini surat bunyinya membatalnya. Ya Pak Amir, kalau gitu.